Patturu turu. Ju ju bekkunore. Aja gorong bekkun gauli suk ago. Bohut din dhuri hiju hoda hobar mone hor ba mon age ekko topic so ugure. Ami bekkune hobor pei, ama Changmagunottun goda pittimit ekkan guri jaga, jiyen CADC hoi ami, Chakma Autonomous District Council. Te siyen Mizoramot, India bidire Mizoram state-or Lawngtlai district-ot age, tomar amar bekkunor jana age, jiyen ami 1972 create oye ba pa oye Changma bekkune hobor pei. Ei se CADC-anor bijok ekkana badi guri hobar mone hor hoyek din dhuri dab oye, hi hodone hojoliyo gocchon. Bebaran ejanye. CADC 2022 Ingrejit 2022 already Golden Jubilee paleye, 50 bojor oi jeye. But amar ejo song 50 bojor bidi janaro porediyo hodokkani bhul dharona age, bhul age. Te bishes guri young generation bottoman posabani CADC-r bijokkan hobor no pan ba history of bijokkan hobor no pan, CADC, history of CADC. Te siyenor poidene ekka badi guri tekka binei, mui hobatte icche mone hor. Hittei se sigon guri CADC-anot, karon siyen olode amar ajarok mul duji Changmagunor ekkan guri nijor mane autonomy power age. Te siyot do Bharottun bekkune bidirottun, Bharottun jitu mai abujo jai oi, ai abor hajai oi. Te ama posabagun jara CADC-r background hobor no pan hingiri pa oye, te maje moddhe ekkena mane hodokkani issue udi. For example, sagori padegoi ba sagori lolegoi ba sidu je hono election-o poidene ok, hono ekkan election-o purpose-e ok ba sagori purpose-e ok, ama hi hojone hodak magonde olode pholona te hi aro poro poro ba te hi aro lagette ba omugor pholonire hitte sagori dilak ba omugi pholoni hi hoi, pholona hi hoi, hi ar te do Bharottun. Te CADC aro out of CADC ekko sobdo ami ei jabot dhuri suni ejir, jara hobor no pan hoyekko manye hon ai. Bekkune do noi, orthat CADC-r poidene jara bijokkan hobor no pan, sigunor bishes guri bottoman jugo posabani, aro ecche 50 bojor oi jeye, tara bap ma sidu already establish oyon. Te tara bap ma tun Bharottun de tara jen hobor no pan, CADC-t original Chongte, agor dinot Chongte ekko CADC headquarter Kamalanagarot. Original manuj sele hoito noyo thebak ba theleyo ekdom hoyekko guri. Te jiyot ei CADC agon sigun je Mizoramor honahoni gonahonittun. Te hintu tara ecche 50 bojor bidi jiye jogon bottoman jugo pogun, ikko present generation ba teenage generation jara agon, tara do sidu jonmo oyon, tara mone gorone siyen oi tarar bana. Te siyen lai hi hojone okte okte issue ude, hi hojone more hojoli gocchon, se bepare ekka hoi jecche, senotte tekka ba guri hobar sem. Ar jodi hamakkai bej lamba ole lagile dibe episode guribong, episode 1, episode 2 ba 3 o koi ai. E se poidene sele doye guri ekka video bo bej lamba ole oyo, sunibatte hojoli thebo seye lokkunore, viewers jara ago. CADC gan ba Chakma Autonomous District Council an panar pijedi tar bijokkan. Karon siyen do gai gai noi je do. Siyen gai gai noi oi. Te senotte amar bortoman pogunotte, posabagunor, amar bortoman generation-or hobor pana ucit CADC an siyen hingiri pa olo, hadarai pa olo, hene pelak, judi pele hadarai pelak, sigun honna, sigun huttun, sigun hara, honna, sigun honna honna, hingiri pelak, ei dhoronor jinisseni ei barottun bidirottun no eje para, iyen clear ona usit amar CADC poidene jara hobor no pan. Okay, let me start. Ami start guri. Chakma Autonomous District Council an Mizoramot goda North East o bidire ektal Autonomous District Council agon. Te Mizoramot tinno agon, bana Changma unot noi. Ami bekkune hobor pei. Lai Autonomous District Council, Mara Autonomous District Council, Chakma Autonomous District Council. Te sen se tinen Autonomous District Council je ek loge peyon, hai hi guri peyon, hintu sen tara bijok tarar, te mui hobar jembe olode ami Changma Autonomous District Council an, CADC gan hingiri pelak Changma gune. Chakma Autonomous District Council jokke Bharot sadin oye jokke no elo. 1947-ot ami do bekkune hobor pei, 15 August Bharotan sadin oye. Te Bharotan sadin onar, na hoide prai constitution ready gotte 4-5 bojor lakke, jibe amar Doctor Baba Saheb Ambedkare mane constitution-o jugol gocche. Te se songbidhanot no jebong. Te sibe jugol goronor poredi, te emon guri jugol gocche, haron jibe constitution baneye sibe ami hobor pei, Doctor Baba Saheb Ambedkare, B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkare. Haron teyo mane Hindu moddhe teyo ekko hub sigon jadottun ai. Sigonottun duri te jedokkani problem face gocche, te Hindur do onek hissu age, ei hi nang hoide sigon jat, moddhom jat, dangor jat, tara sanye age do. Te hi nang hoide, te sen sinottun duri ta kahini do ami prai hobor pei, jara hobor no po tumi poccho. Te iyo onek duk hosto guri dangor oye, te senotte te jokke songbidhano banar, te babi seye mane royal family jara agon, dangor dangor jat agon, sigun do haje state padon, UT padon, dej padon, tara rajaun agon, bor bor raja, maharaja, bor bor Marwari jamindar agon, tara bor bor jat agon, tara dej padon, tara dej pebak, state pebak, full fledged state pebak, ekku sigon sigon jattun hingiri bajibak. Te senotte ei te banade, te bananar poredi option ragedi je iye Bharoto songbidhanot sigon jattun no bajibar. Ei siyellai lai ei Autonomous District Council dibatte songbidhanot ikko option rageyon, Article 244, 275, jibe bej gurinei mane 1949-ot iye gocchon ai. Boriyon ai. Songbidhano banade siyot iye gocchon. Te se article-o darai Sixth Schedule onusare Autonomous District Council di pare ba sigon jattune pan. Te senotte ama District Council loyo, Autonomous District Council loyo, Sixth Schedule under-e ba Mizoramot je tinno District Council agon, sigun bek Sixth Schedule under-e pa oye ai. Te ei Changma District Council-o pade sokkene 72 Ingreji je peyon, 1972 je peyon. Te 1972 peyonde, se 1972 makkun no pan. Se goran uni rini sei motamoti ama buro buri uni 50, 55 Ingreji, 58 Ingreji hoite maga arambo gocchon. Mizoraman Lushai district elo, Lushai Hill district elo, Mizoraman Lushai Hill district elo, te Lushai Hill district onusare Mizoguneyo te kappu dai tara hi gocchon, aste guri tarayo mane ei district council-en doi il no onei, karon Assam-o under-e elo, Mizoraman Assam-o under-e district council, mui ekka bellare guri hongor, ekkena gong barem hoda surbo. Assam-o under-e elo, Assam-o under-e il no onei, Mizoguneyo tara aste guri mane district council-ottun tara mane UT maga docchon. Te UT-ttun poredi state pa oye. Te thik se somare level milebattei ei sokke Mizoramor Changmar bujo hije moddhe bej guri elakke olode Demagiri sagalat Changmagun. Sokke ei je CADC song de seni mane Toijongo thum hodak. Toijongo agere mane manujo hom elak, mane hub lega pora bohut lem pocche elak. Te indi Chittagong Hill Tracts-oi border ijebe, Tripura loi, Hill Tripura loi border ijebe Demagiri sagala, aro Demagiri-an do ami hobor pei, Demagiri-an ekkan purona hub hi nang hoide jaga, purona adam. Te Demagiri bijokkano age, Demagiri bijogo ami hobor pei, Demagiri salo manuchchun elak. Demagirigan do ami juni history sei, in 1871, 1871-ot first T.H. Lewin, Thomas Herbert Lewin, Chittagong Hill Tracts-or jibe hi nang hoide commissioner elo, Changma-une hodak Lobin sahab, te oi hi nang hoide founder oye Demagiriyanot. Sittun duri doron de, mane se age do elo, se age te oi jacche guri Demagiri enei te lummegi di olode 9 tarik November 1871. 9 November 1871-ot Demagiri lummegi, senotte e bojor 2000, e gelle 2021-ot, 21-22 Demagiri town-ane 150 bojor purti paleye, ami siyen bekkune hobor pei, Mizoram speaker-o ecche se onusthanot, amiyo nije milleyoi, Chakmattun idu Nunsurittun cultural dance diyoi. Te senotte Demagiriyanot mane bujo hije sagala sokke dinor 1950 Bharot sadinota hoite se Demagiri elakat elakke olode bishesh bhei hoyekjon manuj elak. Te Demagiri sokke Lushai Hill bekkan are under-e elo. Te ei Demagiri sala jara elak manuj, amar sorgiyo Krishna Mohan Chakma, sorgiyo Hari Babu, Hari Krishna Chakma, MLA Krishna Mohan, igun bek MLA oi jeyon, amar sorgiyo SP Dewan. Te se amar Mideye Babu, te se loge amar Baneswar, sorgiyo Baneswar Chakma. Igun muluk muluk guri hoyekko manuj neta elak, sokke olode Mizoraman hi nang hoide 58, 68 dhoronor ani, tara ei mane idu elo elak, Demagiri sagalat elak, te tara sokkene Assamot, hi nang hoide jedak, Assamot, Mizoraman Assamo under-e elo, Assamo idu olode ei tarar Shillong oi mane bekbak capital-an odo ai sokke Assamot. Te amar sorgiyo Mideye Babu dagi, Hari Babu dagi, Krishna Mohan Babu dagi, mane general-otte hongotte ai, hudume ole do mui jidu dagi pang, hiyo mamu dagi pang sigun mor. Te amar ei senotte tara sokkene ei Guwahati, Shillong jedak. 58 Ingrejit first Demagiri block oye. Congress committee-r first oi idu Demagiri sokke block elode olode District Council Congress-or block elo, se block-ko olode hi nang hoide first block president oyede amar sorgiyo Krishna Mohan Babu sokkene. Baba nang enede, hoito te iye ekkena samanyo ham gocche ejebe te sogot no pore. Mor monot agede baba nang enede olode te ei hi nang hoide teyo assistant secretary gocche. Secretary sokke 1950 ba 52, 50 area-nit tara Demagirir hi nang hoide Congress committee-r block elo, baba nang enede Nirod Boron Dewan, mor baba. Serana bile lage. Congress block member ode ai. Sokke serana dinei member odak, sibe ei block Congress-or member ba Congress ekkan card pai bile. Te sokke dinei tara hi gottak, sokkettun duri tara jokke Mizoram, Mizo Lushai Regional Council jokke elo, Assam under-e, Regional Council jokke elo Assam under-e, sokkettun duri tara mane Assam bo jedak. Assam o idu jedak, se, hi nang hoide Shillong-ot jedak, Guwahati jedak ai. Te poredi Delhi-ot do jeyon. Te hi gottak tara, mane sidu jade do bohut hosto, hono gari gora nei ei jugo dokken. Lunglei indi gele, Demagirittun indi Lunglei gele ole di din na hodok lage, ada podot tha pore adi jana. Te Lungleittun aro Aizawl ja pore, maje moddhe gora tora, gada iye pei pai, guru gari hi pei pai. Te Aizawlottun te mane Silchar song jeep road, honorom jeep tip pai hoide. Te Krishna Mohan Babu, ejon Nunsuri age, tumi jara Nunsuri hobor po ba noi, te ole debagi ikko Nunsurit je ei BOP age, border security, border outpost, BSF unor je boat Nunsurit cross gotte, ujol lamong gotte je boat toi thamei pai, boat ani thamei pai, nombor di pai, jen BOP, siyen olode ama sorgiyo Krishna Mohan Babu tara ejo gor pada siyen. Ikkunu siyen je BSF or outpost bocche ai. Te Hori Babure do hobor po, te do jonommo Nunsuri, te dirgho te ser pas term, 25-30 bojor MDC hoide MLA guri jiye, ta po bottomane idu amar ei Dangu Nihar Kanti Chakma, ex MLA teyo age. Te thik Krishna Mohan Babu, Hori Babu, Baneswar Babu yo Nunsuri indi elo. Te amar Mideye Babu hoite igun, Nitai, te amar SP Dewan-o, na, je Nunsuri, sorgiyo SP Dewan, igun tara ado Mideye Babu dagi hoito Demagiri, Tibire e dhoron te dagai. Te tara hi gocchon? Sokke sindi aj maje moddhe jedak sindi bej durot oi, indi Sajegodi uje jan. Sajegot uje jene sindi guri Tripuradi guri jene Shillong lumon doi di. Te ettayo bile maje moddhe ei mane baj boredi lami ejon de. Gele, jadeyo maj, etteyo maj, baj boredi lami ejon. Te idu hi goron tara, ei Demagiri bajaran do purona bajar, sittun ei aje paje manucchunottun ei mane tenga poije tulon, Shillong jebar, Guwahati jebar, Delhi jebar, haron tenga nei, tenga poije tulle. Te manucchune idu mane ei je 1 tengar dore dingi sak, 2 tengar dore dingi sak, 5 tenga dile bor rada. Ei se dhoronor rada huro bachchuri holattur dingi sak bejinei 1 tenga paron, 8 ana paron, tarare mane didak. Ei sagolar goda bap bhei une ecche Amsuri tui pibari song ai ikko do Rajiv Nagar hon. Ei sidu jadeyo tenga tuli tuli jedak. Sige serana pele hoyek sot tenga joma golle sidu tara jedak. Te maje moddhe bile tara bijok agede honde bandoi. Sere sere bile bado ubotte pan bile hot dong gori. Te sere bado bile ek side hele aro ek side no huloi don, ek side juri han hotelot tenga no thai di. Ar di side continue benne belle hele ije gorone edok din thebong, benne belle juni hei. Aro jade no lumi mui bara no noi, ek side ek side hebong. Singiri bile maje moddhe bado no han. Te sigun honna amar sorgiyo hi nang hoide Krishna Mohan Babu, sorgiyo Hori Babu, sorgiyo SP Dewan sab dagi tara mane maje moddhe jedak mideye hoide igun ai. Te senotte iyen ole bijok, te singiri mane tara district council, mane makkone regional council amar ei nang hoide ei Lushai Hill Autonomous Council elo. Te se poredi ei Krishna Mohan Babu dagi aro Gaur Nitai Babu. Tara je hoyekjone jene jei sidu Assamo sidu sokke Shillongan capital odo Assamot thedo, tara hoyekjone jene jei sidu dega gorondoi ei mane Assamor Chief Minister oi idu ai. Te tara ja jana age, collection ja age, 21 tarik May mas, 21 May 1967-ot tara ekko memorandum dondoi Union Minister, Bharotor Union Minister elode sokke olode Y.B. Chavan. Te tara Guwahati Circuit House-ot peyon, sidu mane tare de oye, Demagiri iye pokko indittun ai. Te Demagiri Block Committee nange, Demagiri Block Congress Committee ekko bari gom role play gocche. Te president sokkene tara jeyon, Demagiri Block Congress Committee-ttun tara jeyon Hori Babu somot. Te Hori Babu, Hori Babu Vice President elo. Hori Krishna Babu Vice President, President Krishna Mohan, te Secretary elode dangu amar sorgiyo Baneswar Babu. Tara ingiri mane jedak, memorandum didak sidu dega odak koi. Ta singiri bana district council-o noi, ei sagalat ei sikke dikke nei, school onunnoto, mane singiri mane goda honei oi, hi gocchon tara 54-ot, o accha, 54-ot nahi Tablo Bago idu ekko bor meeting oye, ei je ama Borgango para Tablo Bag 1954-ot, Harbari hoide bujo hije milinei ekko mane siyot bor meeting oye, te se meeting-ot mane bekkani guj gaj guri garai tara sidu jene Assamot jene demand gocchon doi, Assamor Chief Minister sidu, Assamor Chief Minister sokke dibe elak, ekko olode Bimala Prasad Chaliha, te Bishnuram Medhi dibe elak. E tara sokke mane tara sidu dega oyon doi, hodat agede 12gan primary school tulibatte amar SP Dewan hoite Hori Babu dagi, Krishna Mohan Babu dagi, cash tenga Sardar Vallabhbhai Patel Foundation-ottun 2500, 2500 tenga peyon noi di, cash tenga donne 2500 tenga, 12an primary school banana. Te senor moddhe bej guri tara idu seyonde olode Demagiri ekkan main jaga, Demagiri main jaga iyen haje, iyen mane idu Demagirit ekkan school tulle bej guri dol oi, siyen lai ekko Demagiri je SBP Government Middle School age, siyen olode Sardar Vallabhbhai Patel. Ta foundation-ottun tenga udonne ta nange banyon ide sibe ami hospital-an jidu te baji thakke amare tarayo nije mastor giri gocchon siyot ai. Te senotte amattun ingiri ingiri lamba ijogot no jangor, lamba bijok gele episode-to dui gora puribo. Ingiri ingiri bibinno tara idu jedak, edak, bibinno memorandum denar sotte, denar poredi, te last-e oi ei Mijo-uneyo padon, ei Lai-uneyo, sorry, Lai-uneyo padon, Mara-uneyo padon. Te sidu Lai aro Mara Regional Council, Lai Mara Regional Council-ot sindi elakattun amar sorgiyo Otul Babu te sindi MDC elo, te do Banglayo jane, Hindiyo jane, te Mijo hodayo jane, te manujo sala gelo. Te se lokke sidu sigune Lai Mara-uneyo sigiri makkakkoi amare mane Mizo Regional Council noi. Te bekkune mili amare separate separate guri diyok, Delhi singiri tara jeyon, Delhi jeinei separate separate guri amare diyok. Te Lai Mara, pokke Lai Mara, orthat sokke hon olode Poi Lakher honde ai. Te Poi Lakher hon sigun ikkunu Mara Lai oyon. Te amare judo judo guri diyok, e sigun judo judo guri dinei, te Otul babuyo bile jeye, teyo mane tare nigan dele te bhasha jane, Hindi jane, Bangla jane, hi nang hoide te Mizo jane, teyo jane, teyo dokke MDC ijebe tareyo nejeyon, tara makke goi, teyo makke goi di. Tara makke goi bile teyo makke goi, te tara hoda hoye extra guri te aro secretary bolo, home secretary bolo hoda hoye, ba leader bolo hoda hoye ai. Te une bile paro goi ajanne ekka roi churi on, paro goi onne bile po tu a tui hi hoyoj u. Ate bile hoye, a hi hoyoj tui? Ai te iyedi hoye, Hindi, iye Bangla di hoye. Se iyebo. He? Te bile hoide, "A hi hodong?" A muiyo de, ami ama Changma unotte amar ekkan lagibo, muiyo de makkong hoide. Te indi Ojomone Hori babu dagi, Krishna Mohan babu dagi, nitto memorandum di di tando, memorandum di di tando, te sindi Otul babuyo, mane, teyo se loge, uno loge jut jut hal mile teyo sindi makke goi. Te se lai senotte, ei senotte, ei singiri onek hosto gurinei maganar phole, onek hosto gurinei duk goranar phole, amar BDJ leader-une duk goranar phole, je BDJ leader-un hongor sigun ole bek bak indi elakattun, aro ekkan hoda. Tara makkun oi je sokke Homolanogorot, Homolanogor area bile undi Parbasong, indi bile Purbalogor Boronjuri obo guri singiri no. Tara makkun oi je ole indi Tuipuibari, ikkunu bottoman Rajiv Nagar hon Amsurittun duri indi Parbasong. Hintu je doge makkun doi se doge no elo sokke Sotto Jibon Das, Lieutenant Governor aro Mizoram hi commissioner na hi in charge elo. Te maragun doi sai hai idu mui det no sangor bej lamba obo. Maragun doi sai hai idu mane meeting-ot ecche te LG bo, Sotto Jibon Das. Te se moddhe mane boundary demarcation-ot maragun doi Laiun, hone tarar huttur obo, Mara Autonomous, amar huttur, Laiunor huttur obo, te Changmar huttur obo, seni mane temmange gujjani obode ene ute incomplete guri ferot jeyegoi. Te ama Changmaunor do di age up to Tuipuibari hoite, hindi indi sagolat bek bujo oye Changmagun. Te Chakma Council-ot maga oyede olode main headquarter Demagiri odo, idu Demagiri. Demagiri odo. Te undi Parba hoite. Ama iyen begottun amar dangor oi. Te hi oi? Ekkena Kapur aittun piju mutte umadu tarare setto manuri hingiri. Te silai setto man no onei, mane undi demarcation, ei boundary iniyo thik tomok noi, moddedi bujut gurinei thekka bajei ikku alade bottoman agede se district council-o under-e guri 1972 pa oyede. Hintu ajol uddessoan olode indi Amsuri hoite, indi Parbasong, jara makkon doi, sorgiyo Hori Babu dagi, Krishna Mohan Babu dagi, Amsuri hoite Parbasong tara makkon doi di. Hintu goj gaj no onei, by mistake, ikko bottoman agede, CADC era, siyen mane de oye. Te ije gocchone peneyo aro ekdigedi sokke monot duk oye, hitte bek bak baredi sittun indi baredi royonne Changmaun bej ami. Ikko out of CADC Changmaun bej. Te haje peneyo poripurno noi, ja complete oye, ja hok jer oye, siyen rajnoitik bebar ekkan bul ole, hina hoide siyen songsodon gotte jug piri. Sot jai jan ami 1947-ot Chittagong Hill Tracts-an Bharotot no pora nai, ene ene bekkun Changmagun Naxal hejebar okto oyon je CHT dikkunu. Se jubo ar ei, ejo se jubo ar tuli no parir. Te se lai district council-eno mistake oye. Ei na hoide jen doge makkon doi, amar leader-une, sen doge pa noi, by mistake, je sen doge age. Te makke hintu sanda potro sokke omi elak sindi. Bottoman district council-o indi manuchchune lega pora omi elak, hub ekkena iye te na hoide pondittun, salakkun, buddhijibigun, bujo hijegun elakka indittun. Te sanda potro donne indi manye. Bej gurinei dingi sak beji, huro beji, bachuri beji, boda beji, dhan beji, sol beji, ja age sanda potro donne indugo manuchchune. Indi manuchchun bej gurinei sanda potro donne, indi tor up to tui pui bari so. Te durbaggo indi no, indi elakani no some, sin doge oye. Te se la mui ar lamba history, fact, date, tet, son, siyeni no holung. Te se lai amar bottoman jugo po sabaunottun bujo puribo de. Out of CADC, inside CADC, CADC bidire, CADC bara tarattun siyen. No, no, siyen amar bekkunor Changma jaga bekkunor district council, Chakma Autonomous District Council hoyede siyen. Chakma, indi Hurbalobasora na hi age? Chakma up, ei Hurbalobasora area to Parwa area Autonomous Chakma District Council no hoi. Duk gocchon na, bujo oyon bek bak indittun. Te jara po sabaune hobor no po, te aje ekkan district council age, itto hudum thele, source thele do manuj do ebak jebak. Te siyen bekkunor district council. Se baredi bidiredi noi, siyen goda Changmaunor bana Mizoramot noi de, pittimit ekkan guri Changmaunor autonomy jaga agede, ei district council-an. Bangladeshot nei, judi tara peace accord gocchon, CHT Shanti Chukti oye, but implement no oi. Te senotte judiyo mul gora, adi gora amar Hills Adigang, siduyo tarar hissu odhikar nei. Te tara history sen judo, tarayo hub biyalot puri agon. Ami se hoda no hobong. Te ikko ami CADC jiyenot Chakma Autonomous District Council hor, amar Changma bab bei ma bon sigon dangor leader ho, sadharon jonogon ho, bujo ije ho, amattun bekkunor bujo puribo de. Bishes guri amar young generation ba growing generation jara agon, amattun bujo puribo de, siyen baredi out of CADC, CADC bara hulle, CADC hulle, siyen noi de. Siyen amar bekkunor Chakma Autonomous District Council. Pittimit ekkan guri jaga amar, siyen. Te haje ole ju thele, quality thele, ar maje moddhe ittun o ebak do. Te mui hojoli gorim, mo channel-o maddhome, juni upojukto thai, quality thai, ama ittun ole do tomar bora puribo do. Bhaggo harap somi no pare hine na ei elakani. Ek loge do je olong. Sokke je ekko manuj olong. Te haje tumi sidu jonmeyo, sidu dangor or, tai bile je bana tumi sagori peba ba tumi bile enjoy guriba, siyen noi do. Baredi Changma-une yo do amar bap ma-une, amar itto hudumune, amar aju piju-une do onek duk hosto gocchon. Sige serana sanda potro don. Te haje hulele, joggota thele, quality thele, bage juge solana usit. Te senotte iye out of CADC, CADC bidire se dhoronor monobhab ama monanit thana thik noi. Guri tulona monanore se thik noi, amar next ettonne generation poguni, siyanor juni sajure de oi, sokke amar dol nei debo, dibe guri Changma, gole guri Changma, emneyo joda nei, ekota nei, te ami ekota nei hinei ei dur dur ta dagi. Hoda mili no pari, hoda song oi no pari, idea ek loge no mili, ek loge ek not udi no pari. Te gulek guli Changma siguno rajnoitik khetre bibinno delai, bibinno hittedi bak bak. Te gonotontro dejot agi rajnoitik khetre do siyen obar sombhabona yo age bak bak. Hintu monanoi juni bak oide oi, jattotte, ama somajjotte hoti obo. Rajnoitik khetre bak oleyo monedi, sodoredi, Changma roktodi amar bak no odo. Ami Changma, teyo Changma, muiyo Changma, ami bekkun Changma, ami ek rokto, ek dhormo, ek hoda, ek bhasha hoi, same language ami hoi, same dhormo ami mani, haje ama monan te, tui, sanye pijum, ingse pijum, huttedi amar no tedo. Ami bekkun Changma guri ama monanot jaga de guribo. Tar bale dole mui huji odung, mor bale dole te huji odo. Ete ami bekkun Changma de. Te ei senotte bar bar hoi bare Chakma Autonomous District Council-an ama bekkunor. Te ama pogunore bej guri hojoli gurim, ek dagi hobor no pan. Te sidu gele hiye poribette ejon Chakma Autonomous District Council hiye sagori toga ebak, hiye scope toga ebak. Ar bibhinno khetre ene hocche settle oba, ai te CADC barottun, te bele Nunsurittun, te Demagirittun, te Marparattun, te Amsurittun, ecche de, idu ecche de, idu anye gorellidi. Se dhoronor monobhabbani amattun pele de puribo, se dhoronor gorana thik noi. Te se dhoronor monobhabboi aro manjore utsaho denayo thik noi, jiyen ama jadotte, sudur bobisot ama somajotte hub hoti obo, dol nei debo. Ami ikkuyo amar bortoman present condition, ami je mili no pari, amar je poribesh hacche hodokkani bojongedi jar, seni loiyo ami sintito ona jit, seni follow guri, seni judi follow goron de oi, next ama posabagun hingiri gori udibak, te tara amolo somaj ele aro jatto hingiri solibo, jatto hingiri bajibo. Te aje seni ontorot monot totally se monobhabbani jaga dana thik noi. Ami ja age ja ok, buro buriye hoyon, ja jiye bile jor baji, ja age lor haji, ja peye ai. Jettoman age district council, sen ami bekkune huji guri thana usit, te senore jotton gorana usit. Rajnoitiko khetre ho, socially ho, poribeshe ho, monedi ho, sodoredi ho, protti khetre district council-en, ami out of district council baredi jingani gongeleyo monani ek. Te senotte siyenore bekkune nojor dena usit, district council hingiri dol dal guri, tido borobo dol dal guri hingiri solibo. Karon sale no janile aro bul duri agon do, borjono agon. Te dage bajare ain age, sorkar age. Senotte ja bajir, at least do hoyek hajar manuj batton district council-ot. Sen do ye huji ona usit, sei district council-an jotton gorana usit. Ar ami jara sadharon nagorik agi, posaba, mile morot, bap bei ma bon jara ago, hi barottun ok, hi council-ottun ok, je Mizoramor Changma, ba jittun ejo Mizoramor bara jittun ejo, je ami bekkun Changma, ja eligibility-e te, ja khetre te, judi fit ole, joggo ole, inge bijum nei guri, ja jogacche loi te, tido boro nei, thik tomo nei, bekkune dole jingani juni gomi pari. Ar siyen na mongol, te ingse bijum, bagi siyen hittei ami monot ragedong. Te ja hok, iben olode badi guri, ei siyen olode ei district council ek Changma hodai hojok hojok gora nai. No hanede poi dutta, na hanede poi dutta, ama leader-une hanyon doi hinei, ei tarar gune, tarar hoto gam pelanai, tarar hoto duk hostoi, tarar hoto porisrome, ecche tara hoto ubojor oyon, redebeli ujotte bereyon, redebeli agun doroloi ena hoide podgat atton, budi buksa bani podgat atton, ubotte nei gadi no peye guri, thik moto gum je no peye guri, muro udi, muro lami, sora par oi, sora udi, sora par oi jei, muro lami, muro laminei sora par oi. Tedi je onek tara je ei nangani holung se bektigune aro tara loge aro soi sagocche monedi, donedi, jonedi, bol diye manuchun thebak. Ei se dhoronor manuchunore amattun kritoggota janana usit, ami tarare dhonnobad dena usit, tarare maje moddhe sudino madat ei se manuchun amar Changma jador manuchun poriye nange ela pela oleyo bile amano nange sona dola. Ami sigon jat, onyo jado idu amar tara nangani hoito pudiyo no paregoi, tarare hoito noyo sini paron, hintu ama idu tara sona dola, ama idu tara bor manuj, ama idu tara mohan bekti, gyani bekti, tara no odo. Amar ittun bej aro durdosa olun, tara chestai, tara porisrome ontoro pokke ekkan sigon district council oneyo tumi, ami, to hudum mui, ajar Changma bajadon, jinghani suge duge gongadon. Haje ei manuchunore, igunore siro jinghani song amattun soron gorana usit, tarare kritoggota janana usit, tarare sonman gorana usit, aro tara je mone makkon doi District Council, bekkunotte makkon doi, bekkuno gomotte tara seyon, se monobhabban lonei ami baredi theye Changma District Councilot, baredi theye Changma District Councilot, bidiredi theye Changma, Lai districtot theye Changma, ei aro Bharotor nana jagat theye Changma. Bekkune milinei je dol dal huji raji sodoranore banguri banonne Changmaune doromoro guri ragenei amar Changma ami ikko jat hoj pabi monedi donedi sodor ragenei suge duge, duge suge saji gurinei solana usit, solana dorkar. Ar jukkoi hotte singiri hoj pabi guri thedong. Duk, ekjone dugot pole aro ekjone sedong. Ekjono suge bekkun sugi odong, ekjono duge bekkun dugi odong. Jukkoi hotte ingiri thedong, ekota guri thedong, joraban no odong, jedera no odong, sigon jat, huj bajebar, huccho bojebar, hun bojebar, ekkan sigon majara peyei, jaga peyei, siyen dole hedong, te siyeno aj paj aje paje jidukkun agi, se bidire agi, bare agi, bekkun dole dale guri ami tarede tarede saji guri, hoj pabi guri, bar bar hoi para ekota guri gonge jedong. Je manuchchune amare District Council ani don, tara principle-o siyen elode si. E se podo huj majara adei tumi ami, amiyo dole dale jinghani gonge dong. Te ja hok, hojoli thebo di episode guribar elo tok, ibe ekkena lamba oleyo, tumi edokkon song jara somar dila doye gurine channel-o aro onyo topic anibong, CADC bepare aro sagor anibong, aro agon, iyen do bohut tekka pagori olo, bana bej guri posabanore hojoli siyen no gottak, se monobhabban no atnak bar bar para, iyen tekka pagori CADC bijokkan mui hobatte chesta gollung. Te aro poredi ikko jadi madi video loi dega om, bekkune sale dole theyo, gome theyo, gaole suk theyo, bekkunor mongol ok, gom ok. Ei aja ragei, jara channel-o nuo ago, tomare hojoli thebo subscribe guribatte, ar tomar suggestion comment guribatte, share guribatte, like guribatte. Sejedi bekkunore arekbar ju ju, patture uturu.